Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu a Mulungu achokera komweko, chikhalirecho sadachoke pambali pa Atate ake. Ndikupita ku ntchito yake pa dziko lapansi. Adafika pamapeto pa moyo wake. Mosakhalitsa adaperekedwa ndi bwenzi lake lonama. Ataperekedwa kwa adani ake ku imfa adapita. Iye mwini m'maonekedwe a mkate adawapatsa abwenzi ake woti udzakhale moyo wawo. Mphatso yapawiri chikondi chake chidakonza, thupi lake litidyetsere, magazi ake atisangalatse, kuti thupi ndi magazi, munthu wathunthu, pamenepa zithe kupeza chikwaniritso chake. Mu chodyera ng'ombe Khristu wopangidwa wofanana ndi anzawo. M'chipinda chija chapamwamba mizimu yawo idadya phwando. Mtanda uja kuwomboledwa kwawo kudalipiridwa, ndipo kumwamba pamapeto pake mphoto yayikulu yapezeka. Matamando onse ndi mayamiko kwa inu zikwere. Pa nthawi zonse adalitsidwe mmodzi mu utatu. Tipatseni moyo wosatha, mu dziko lathu lenileni limodzi nanu. Chilimbi 1. Yesu adati, Mtima wanga uli pafupi kusweka ndi chisoni, bakhalani pano ndi kuchezera nane. Monga momwe mbawala imakhumbira mtsinje wa madzi, ndimo mmene mtima wanga umakhumbira inu Mulungu wanga. Mtima wanga ukumva ludzu lofuna Mulungu, Mulungu wamoyo. Kodi ndidzafika liti pamaso pa Mulungu? Ntchito yanga ndikulira usana ndi usiku, osalawa chakudya chilichonse. Ndipo anthu akhala akunena kuti, Mulungu wako ali kuti? Mtima wanga umawawa ndikamakumbukira mmene ndinkayendera ndi chinamtindi cha anthu, powatsogolera ku nyumba ya Mulungu. Panali khwimbi la anthu ofuwula mosangalala, akuyimba nyimbo zothokoza ndipo akuchita chikondwerero. Bwanji ukumva chisoni iwe mtima wanga? Chifukwa chiyani ukuvutika choncho mkati mwanga? Khulupirira Mulungu, popeza ndidzamutamandanso. Iye amene ali thandizo langa ndi Mulungu wanga. Ndatayiratu mtima chifukwa chake ndikukumbukira inu Mulungu, pamene ndili ku dziko la Yorodani, ku Heremoni ndi ku phiri la Mizara. Madzi akuya akuyitanizana ndi madzi akuyanso. Mathithi anu akulindima kochititsa mantha. Mafunde anu ang'onoang'ono ndi akuluakulu omwe andimiza. Komabe Chauta amaonetsa chikondi chake chosasinthika tsiku ndi tsiku. N'chifukwa chake nthawi zonse ndimamuyimbira nyimbo ndi kumupemphera Mulungu wondipatsa moyo. Ndimafunsa Mulungu Thanthwe langa kuti mwandiyiwaliranji? Ndiziyenderanji ndili kulira chifukwa chondipsinja mdani wanga? Kunyoza kwa adani anga kumandipweteka, ngati bala lofa nalo la m'thupi mwanga, akamandifunsa nthawi zonse kuti Mulungu wako ali kuti? Bwanji ukumva chisoni iwe mtima wanga? Chifukwa chiyani ukuvutika choncho mkati mwanga? Khulupirira Mulungu, popeza ndidzamutamandanso. Iye amene ali thandizo langa ndi Mulungu wanga. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu adati, Mtima wanga uli pafupi kusweka ndi chisoni, bakhalani pano ndi kuchezera nane. Chilimbi 2. Tsopano nthawi yafika yoti dziko lapansi pano liweruzidwe. Tsopano mfumu ya dziko lapansi idzaponyedwa kunja. Inu Mulungu, mutichitire chifundo. Inu Mulungu mwini zonse, mutiyang'ane ife. Muopseze anthu onse a mitundu ina amene sadakufunefuneni kuti azindikire kulibe Mulungu koma inu nokha, ndipo athe kusinkhasinkha za ntchito zodabwitsa. Musamule dzanja lanu ndi kulanga mitundu yachilendo, kuti onsewo adziwe mphamvu zanu. Monga mudaonetsera kuti ndinu woyera pa zochita zanu pakati pa ife, momwemonso mutionetse ukulu wanu pa zochita zanu pakati pa iwowo. Aphunzire monga tidaphunzirira ife kuti palibe Mulungu wina koma Inu nokha Ambuye. Onetsani zizindikiro zatsopano ndi kuchita zozizwitsa zinanso. Muonetse ulemerero wa dzanja lanu ndi mkono wanu wakumanja. Sonkhanitsani mafuko onse a Yakobe, muwapatsenso dziko lawo monga mudachitira kale. Inu Ambuye, muwachitire chifundo anthu otchedwa dzina lanuwa, Aisraeli amene mudamutchula mwana wanu woyamba. Muchitire chifundo mzinda mmene muli nyumba yopembedzeramo Inu, Yerusalemu, mzinda wopumirako Inuyo. Mudzaze Ziyoni ndi nyimbo zambiri zokutamandani, nyumba yanu muyidzaze ndi ulemerero wanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tsopano nthawi yafika yoti dziko lapansi pano liweruzidwe. Tsopano mfumu ya dziko lapansi idzaponyedwa kunja. Chilimbi 3. Yesu amatitsogolera m'chikhulupiriro chathu ndipo amachikwaniritsa. Adapirira mtanda, sadasamale zonyazitsa zake zonse, ndipo tsopano akhala pa dzanja lamanja la chimpando cha Mulungu. Zakumwamba zimalalika ulemerero wa Mulungu, thambo limasonyeza ntchito za manja ake. Usana umasimbira zimenezo usana unzake, usiku umadziwitsa zimenezo usiku unzake. Palibe kulankhula, palibe kunena mawu aliwonse. Liwu lawo silimveka konse, komabe uthenga wawo umafalikira pa dziko lonse lapansi. Mawu anu amafika mpaka kumathero a dziko. Mulungu adamangira dzuwa nyumba m'thambomo. Dzuwalo limatuluka ngati mkwati wokondwa amene akutuluka m'nyumba mwake, ndipo limayenda ndi chimwemwe ngati ngwazi yamphamvu. Limatuluka kuyambira kumathero ena a thambo ndi kuzungulira mpaka kumathero enanso. Palibe chinthu chilichonse chotha kulewa kutentha kwake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu amatitsogolera m'chikhulupiriro chathu ndipo amachikwaniritsa. Adapirira mtanda, sadasamale zonyazitsa zake zonse, ndipo tsopano akhala pa dzanja lamanja la chimpando cha Mulungu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yeremiya. Yeremiya 11 verse 19 mpaka 20. Ndidakhala ngati mwana wankhosa amene akupita naye kokamupha. Sindidadziwe kuti chidaloza pa ine chiwembu chimene ankakonzera nkumanena kuti, Tiyeni tiwudule mtengowu ukali moyo. Tiyeni timuphe munthu ameneyu kuti asadzakumbukirikenso. Inu Chauta Wamphamvuzonse, amene mumaweruza molungama, amene mumayesa mtima ndi maganizo, onetsani kuti mwawalipsira. Pajatu ndidadzipereka m'manja mwanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ndi magazi anu Ambuye mudatibwezera kwa Mulungu. Ndi magazi anu Ambuye mudatibwezera kwa Mulungu. Kuchokera ku mtundu uliwonse ndi lilime ndi anthu ndi fuko, mudatibwezera kwa Mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ndi magazi anu Ambuye mudatibwezera kwa Mulungu. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Atate, inu wolungama, dziko silikudziwani, koma ine ndimakudziwani chifukwa ndinu amene munandituma. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwaombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atate, inu wolungama, dziko silikudziwani, koma ine ndimakudziwani chifukwa ndi inu amene munandituma. Mapemphero. Tiyeni tipemphere kwa Khristu Mpulumutsi wathu amene adatiwombola kudzera mu imfa yake ndi kuuka kwake. Ambuye mutichitire chisoni. Munapita ku Yerusalemu kukazunzika kuti potero mulowe mu ulemerero wanu. Bweretsani mpingo wanu ku chikondwerero cha Pasaka yakumwamba. Ambuye mutichitire chisoni. Munakwezedwa pa mtanda ndi kubayidwa ndi mkondo wa msilikali. Chiritsani mabala athu. Ambuye mutichitire chisoni. Munasandutsa mtanda kukhala mtengo wamoyo. Perekani zipatso zake kwa iwo amene adabadwanso mu ubatizo. Ambuye mutichitire chisoni. Pa mtanda mudakhululukira mbala yolapa. Tikhululukireni machimo athu. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, kudzera m'mazunzo ndi imfa ya mwana wanu, tilimbitseni ndi kutiteteza ku zofowoka zathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.